Vamos entrar live já já. Ora viva pessoal, ora viva, nho ser bem-vindo ali na canal de YouTube Anilton Levi, é um prazer saber mas nho ser daquele outro lado te acompanha. Hoje tem ali um convidada super especial, uma menina, se nho está bem hoje, e tem um projeto online que chama Conexão com Eu Superior e é desse menino ali que nos está fala. Olá. Ei. Tudo ça va? Yes, tudo ça va. Bom, pessoal, listen é Isalice Borges. É Isalice que está a falar? Isso, Isalice. Isalice. Isalice está na onde nesse momento? Ah, está Estados Unidos. Ok, Isalice, faz a apresentação de uma pessoa, para pessoas que conhecem, para conhecem, tá bom? Pessoal, também está pedindo nosso estudo, nós partilha esse momento, esse live também ser super interessante, não te promete, mas está ser, uma de diálogo que também acontece ali é de extrema importância e não acredita, mas nós que está sair de ali, mas nós entra, então nós está acrescenta alguma coisa mais na nossa vida. Então, deixa nós com Isalice para fazer a apresentação dessa pessoa. Isalice já mexeu. Bem, pessoal, então, se Manuel já não tem Isalice ali conosco. Eu tenho um problema na conexão, mas já já está tranquiliza, está volta de, está volta só conosco. Isalice está nos Estados Unidos. Ok, hoje conversa vai ser baseado na encontro com eu superior e nos convidar a ter certa experiência e ter treinado e ter estudado isso, sabe? Então, também está ali conosco, tá, partilha sua experiência e sua visão, assim, tá fala sobre esse projeto, mas fala nós, tem um projeto na YouTube ou na rede social que tem o nome Conexão com Eu Superior. Então, espera ele entra, assim, para com para que fala conosco. Isalice, cadê você? Eu vim aqui só pra te ver. Não vou mexer mais, não. É, eu tô Olha, comexe não, comexe não, bota sair de live. Tá... I'm done. Ok, então não continua. Sabe, no momento que eu estou a fazer a apresentação de uma pessoa. Ok. Então, meu nome é Isalice Borges, nascida na Tarrafal de Santiago. Aí, depois de um período, veio pra, comecei a estudar jornalismo na GMPG, right? Depois veio para Brasil, onde que vai estudar literatura. E fica dando com literatura, termina, começa a lecionar um pouquinho no Brasil. Depois mesmo para Estados Unidos com o objetivo de, se imagina, sabe, melhores condições de vida. Aí, ali nos Estados Unidos, se na Brasil tinha teu, impacto com Bíblia, lá, minha DNA praticamente foi trocado para DNA de Yeshua. O que que quer dizer DNA de Yeshua? DNA de Yeshua, em que se entende que uma mina Deus mantém uma identidade que está bem consciente no interior, e a partir disso, quem tá sabe quem é que realmente mim é. Então, e Deus é mostrar, realmente quem é que mim é. E ali nos Estados Unidos, bem abre aquele canal ali, que é Conexão com Eu Superior, Conexão com Deus em mim, onde então traz palavras, mas palavras forjadas realmente bíblico. Tem várias histórias, né, que não pode tomar como nosso exemplo diário. Muito bem, muito bem. E já não hoje, mas sotaque, mas Brasil consumiu bastante. Cassino tem aquele sotaque bem brasileiro, e interessante. Então, depois de boa, batem aquela experiência, coisa que motivou a estudar mais sobre isso e a ter mais treinamento sobre isso? Ok. Só que não tinha tudo para ser feliz, mas só faltava um algo que sempre foi pessoa que eu é, assim, txeu amorosa, é, só que por ser assim txeu amorosa e próximo de pessoas, às vezes é, ta acabava pa ta saíba prejudicada, pamodi aquela confiança que ta depositava na pessoas é, que, pessoas que tinha o que dava a mim, né? Assim, é, tipo, dava um amor, só que é, pessoas também dava a mim ao contrário, pamodi de estilo de vida e sobretudo sobre crenças limitantes que não é, que foi impostas para nossa sociedade, sem culpa nada, sem culpa de ninguém, para a sociedade então começa a tomando crenças como daquela que é esses conhecimento, né? Crenças como é, ódio, é tipo, uma pessoa é mais melhor que outro, né? Aí daí teve um encontro profundo com Deus, onde ele falou realmente não estava certo para morrer de Deus é um amor puro, né? Então, e também tem aquele espírito de entusiasmo, ah, somos aquele tal, aquela alegria. E só que quando que veio Brasil mesmo, consegui encontrar pessoas que acima vivos hoje, minhas amigas que hoje estão lá, e também tem muitos que hoje estão ali que não tem um grupo de dança, mas é que é grupo de dança, é grupo de adoração, adorar a Deus, né? E a partir daquele grupo lá não tá expressa, né? É, gratidão a Deus, gratidão a Jesus para tudo que faz para nós. Muito bem. Pessoal, amanhã começa até entra e interagir no comentário. Obrigado, estudo. Jossi Boy, obrigado. Eu falo boas, gentes. No tem Jeremy, tá fala olá. No tem Bruno, tá fala boa noite. Jossi Boy, tá na volta, fala boa noite, bonito. Pessoal, nós também nós podemos deixar nossa questão a volta sobre essa temática que nós também fala ali, para nossa convidada, tá bem? Nós podemos estar super à vontade em fazer questões. Gosto da pergunta, Borges, que é eu superior, ele é cosé, é cosé que significa na boa visão? É, eu superior significa alguém mais grande do que mim, alguém superior. E quem é que é um alguém superior? É Deus, né? E é Jesus. Pamori, às vezes as pessoas estão tá confundindo Deus é Deus, Jesus é Jesus. É tudo uma coisa só. Né? Pamori, Deus manda Jesus ali para que Jesus seja um modelo, ok? Um modelo de vida, para não ser sempre imagem e semelhança, e fazer sempre o certo. Só que aquela conexão com o eu superior ali é trazer uma nova identidade, identidade de bem descobrir realmente. A maioria de perguntas é quem somos nós, de onde vemos, o que você faz ali, qual é o objetivo de vida, e para com aquele que estão lá, sempre não tinha tudo para estar feliz, mas sempre faltava-me um algo que ainda ficava, eu ainda penso, o que é que essa falta, o que é que realmente essa falta. Depois que teve aquele encontro com Deus, foi muda por completo e torna feliz plena. Ou seja, um iluminada. Como é que tu chama iluminada? Iluminada não tem pessoas como Nelson Mandela, cima Buda, e um dos principais iluminados que foi Jesus, né, para esse caráter. Então, conexão com o eu superior, conexão com Jesus em mim que está trazendo intuição, está trazendo paz, está trazendo tudo que é sentimentos bons. Muito bom, muito bom. No tem Bruno tá falando salut, salut Bruno. Isalice, tá entendendo francês, né? Menina vez. Oui, d'accord. Horas que está na live, você quer falar francês, você fica dando uns salut, ça va. Ok. Inglês, português, crioulo. A nós é multilínguas, né? Yeah. Outro level, Salita fala converso interessante. Tá falar uma Bíblia tem a resposta para tudo. É verdade? É verdade. Tem a resposta. Pode trazer alguns grandes pessoas bíblicas, né? No tempo, por exemplo, história de Abraão, que não foi descendência, não foi se descendência mesmo. Abraão, Isaac e Jacó. Então, no livro de Êxodo 3, versículo 6, para que a Bíblia é feita? Ó, é o seguinte, no tem que nós chama de capítulo, que é o número maior, é capítulo. Tipo, ah, trazer hoje para não falar sobre Jonas. Então, assim, Jonas, Kapítulu 1, bu ta ben tudu, bu ta djobe undi ki Jonas sta, né? Dipôs kapítulu 1 i versíkulu. Versíkulu é kel númeru más pikinoti. Nton, é, nu tevi referênsias komu é, uh, Abrão, Isaki i Jakó. Pamodi Deus fla si, ma nos é disendênsia di, eu sou Deus di Isaki, não, eu sou Deus di Abrão, Isaki i Jakó. Pamodi ki el fla isso? Pamodi Muizés staba é, ta pastoreaba ovelha, nton el dipara ku é, un xama, un, un chama assim de fogo, só que aquele chama de fogo é que sa ta kemaba nada, el staba lá apenas assim, em brasa, ta saíba fumaça. Então Moisés falou assim: Nossa, que impressionante! Tipo, fogo está ali, mas é que só queima nada, right? So, então, lei para com voz mesmo de Deus, Moisés. Então, é tipo, espanta e fica, e fica mesmo espantado com isso. E é cada conseguiu, é cada conseguiu olhar para Deus direito, como é uma luz tão forte, realmente Deus é isso, é um brasa, Deus é fogo, e Deus é luz. Era uma luz tão forte que Moisés que conseguia olhar para Deus. Como que Deus tem uma luz forte? A nós é pecador. Ok? A nós é pecador e luz de Deus é uma luz tão forte que é, nunca tá conseguir olhar por completo, é que tá deixando olhar por completo. Como ele é perfeito, mas nós nem. Nós não. Só que através de perfeição de Deus, né? A nós como se criação é também é, no também torna imagem e semelhança a ele, mas nunca acima dele ou às vezes tipo nunca tá conseguindo chegar nem em completude total, mas nós é imagem e semelhança. Muito bom, muito bonito mesmo saber disso. Tem um pedido de entrada, nunca sabe se vou fazer algum convite para alguém entra, que tem com referência NG. Talvez vou partilhar link que mandou para o entrar para algum alguém. Ou Me- mod. Hã? Deve ser. Ah, ah, oh, yes, deve ser. Ah, deve ser link que partilha, não sabe partilhar live, partilha link. Link, I think so. Já, deve ser isso. Vou partilhar link para entrar na. Eu vou se atende. Depois nunca. Depois também partilha vídeo. It's alright. Ok. Pessoal, nós pode deixar nossas perguntas, nossas questões no comentário, nossa amiga também ali fala. E Jossi está ali conosco, fala grande conversa. Obrigado, Jossi, por você te acompanha. E Gil Lopes fala, hora viva, hoje no seu Universal. Já não tem nossa amiga cabo-verdiana e tem sotaque meio brasileiro, por está mais em contato com pessoas de Brasil. Minhas Por isso amigas tem esse- de louvor de adoração, todo mundo brasileiros. Então, tipo, Yeah, mesmo eu acho percebi que lá. que está link, sabe se você conseguir entrar ali, mas essa fica meio assim, só fala que você entende. Aí depois tem que ter explicar as coisas que eu falo, ok? Ok. O Wilão, o Wilão está a falar, isso já é bom, bom início. E nossa amiga Ah, Borges, tá consegue estar na tour ambiente ou tá seleciona ambiente que está está nele? Então, realmente não consegui estar na tour ambiente, mas é, só que ainda tem uma visão mais crítica. Só que depois que teve encontro com Deus, é, teve batismo e tudo mais, então eu pedi algumas coisas que, tipo, se manhã sabe, na Cabo Verde, não frequentava disco, é, bebida alcoólicas, fumaça e tudo isso. Isso é. Nunca te falei que é um pecado criminal, para morrer. Pecado criminal, pode ser que tem pessoas que tá faz tudo isso, tá bebe, tá fuma, mas é uma pessoa brilhante, é uma pessoa que realmente tem amor de Deus nele, ok? Só que, é, e tem pessoas mesmo que estão dentro de igreja e é pessoas que estão usando sua palavra torpes, palavras que não edifica nada nem ninguém, right? Então, é, a única coisas que Deus pediu foi isso, é pedir para deixa de frequentar bater lugares que que tinha é, muito acrescentava, né? E eu tive que deixar realmente, e tive que selecionar. Um dos lugares que mais me deixa mais em paz é na casa, que tem uma intimidade assim, é, perfeita com Deus, onde que também ouve, ainda tem sexto sentido apurado para ouvir o que está falando. É, tá, tem coisas mesmo que hoje tem que tá ki N ten ki ta entrega lá el ki ka ta edifiká más. Então, é isso. Só que quando que nós tem Deus, que não tem uma nova identidade, é necessário nos selecionar lugares. E tem lugares que também que tá assim, não, ele não tem que estar vaza. Yeah, muito bom. E sobre mais sobre esse eu superior. Vou explicar-me eu superior em contacto com Deus, com Jesus, que assim, e como que ela te reflete na nossa vida, como que ela te reflete na boa vida, esse exercício. É um exercício que é necessário fazer, essa comunicação, ou é que precisa de técnica para conseguir aquela? Precisa. Fluxo real de Deus é crescimento. É o seguinte, primeira coisa que não tem que fazer para ter essa conexão com Jesus é horas que você acorda sempre, você tem que tá, agradecer a Deus, né, para ter um, primeiro, para morrer, você ter vida, você respira, aí também um agradecimento. Deus como pai, te agradeceu para tudo que você faz para mim, para coisas novas que saber, terá sempre tinha sabedoria e entendimento, right? E, sobretudo, horas que já para, que já fazem oração, aí é o momento que então para medita, como a palavra de Deus está falando, tem que estar medita dia e noite, dia e noite. Então, também medita, horas que me medita, essa fala, na psicologia, essa fala, é estado zero. Estado zero é onde que está em estado de entra em fluxo com Deus, entra em fluxo com o universo e ouve o que tem para falar. Só que aquela conexão ali é necessário prática, realmente. Então, prática é isso. Ora, sempre que não acorda, não tá, agradece e usa a oração, pode usar Pai Nosso e agradece para tudo que não tem nele e espera para não dizer que essa fã. Não sei, mas não vive num mundo onde que é cheio influências, cheio conexão ou desconexão, que assim é que está desaproximando de esse eu superior. Tá? Qual e dicas ou sugestões que você dá para pessoas que querem atingir esse nível ou que querem ter essa conexão para que tenham esses fatores de distração? Uhum. Então, primeiro é um equilíbrio, né? Equilíbrio não tem que estar sempre, não tem que estar com a nossa cabeça e com os nossos limites, entendeu? E não tem que estar selecionando se ou se que é lugar que você vai lá, botar hoje realmente que a amizade é bom, é algo que está tá acrescentando, que está fazendo crescer, expande consciência, it's ok. Pode ficar naquele ambiente e absorve o conhecimento para bom. Se não, tem que estar vaza para morrer. Na escala de evolução, nós como ser humano, nunca pode ficar nem estancado no mesmo lugar, nem para baixo, para morrer. Se expansão de consciência realmente é um crescimento, então na psicologia não te chama tipo evolução e involução. Evolução é horas que não se evolui cada vez mais. Não tem fluxo com o universo. O universo nunca para, é sempre assim, na roda. O planeta Terra, right? Ok. Depois, e tem involução. Então, se você sentir uma você evolui, tem que ter mudança. Tem que ter mudança, exatamente. Pessoal, não espera, mas essa conversa de ser vinhosa de alguma lição, isso é de ser agradável, não sabe, mas hoje o mundo que está tão voltado para esse tipo de diálogo ali, mas é necessário no fazer, é necessário no contagia e trazer esse equilíbrio. Então, não te agradeço nosso convidado que está trazendo essa experiência, essa energia, não te acredita mas ser saudável para quem que você te acompanha. Não tem ali Kid. Olá, Kid, tudo bom? Obrigado por você estar acompanhando. Tá falando boas horas, meninas. E Adilson de Jesus Furtado Cardoso Vaz. Está falando boa iniciativa. O mundo precisa de Deus. Obrigado. Nilton Gomes está falando boa noite. Boa noite, Nilton Gomes. Bem-vindo a esse direto. Se eu sabe, não tem um convidado especial ali, Isalice Borges. E tem um projeto na rede social que também com o nome Conexão com Eu, Super, com eu, com o Eu Superior. Nhos pode enkontral na kes várius mídias ki izisti, sobretudu na YouTube ta atxa alguns vídiu di sel la. Kidi da-nu un suporti di 5 euro. Obrigadu Kidi pa jestu. Kontinua ta akonpanha i ta da bu kiston li. Pessoal, si nhos ten alguns pergunta tanbe nhos faze. Gi ta fla, boas horas Kidis, boas horas Gi. Ana Correia fla, boa noite pessoas. Boa noite Ana Correia, ser bem-vinda ali pa live. Nhos é, nhos é tudo bem recebido, bem acolhido nesse espaço. E hoje também hoje não tem uma conversa diferente. Primeira vez que nós tem, quem tem essa conversa na nha canal e não tem um convidado especial que não também tem ele mais vezes, talvez para falar de outras temáticas. Borges Gossin te perguntou qual que é a importância da música para fazer essa aproximação. Música tem esse, essa missão ou tem importância nisso, nessa conexão? Uhum. Na literatura, onde foi formada, ela traz dança, música, teatro. Bom, é um teatrista, gente, ó. Valeu, muito bom. Obrigado. E, então, isso aqui que, o que te traz é que ela que é uma forma de não, não usa nas emoções, né? Nos, nas emoções em forma de expressa com palavras, com gestos, com imagens, ok? E onde que as, onde que as forma de adorar a Deus é realmente através de música, né? Como Deus adoradores, um adorador, Deus que você Deus que você procura adorador de apenas de boca para fora, mas um verdadeiro adorador que me adora em espírito e em verdade. Espírito e em verdade. É que a falsidade para morrer. Quem é que gosta realmente nosso coração com tanta perfeição é só Deus. Ok? Então, teatro, música, dança é uma forma que não pode usar de levar alegrias para a sociedade e de adorar a Deus. Muito bem, muito bem. E então, a música que pessoas estão a ouvir, playlist de uma pessoa tem influenciar, cá? Um playlist que muitas coisas identifica quem que nós é. Isso, te identifica. Para morrer, você está usando uma expressão, você usa palavras. Então, palavra é te mostra realmente o que está no meu coração é o que você traz para fora. Okay. Além de outros comentários que já bate bem, já entra um que faz questão, que é Trump Crioulo. Obrigado, Trump, por você acompanha esse programa. Ele fala boa noite, Anilton e Maria. Já brinca com o bota Maria. Ele está fazendo. A pergunta é: Virgem Maria teve mais filhos? Teve. Virgem Maria teve mais filhos, sim. Okay. Nomes assim. Pode bem também pesquisa mais sobre aquele assunto ali, ok? Não pode bem falar, mas ele teve mais filhos. Dentro daquela questão que me fazeu e sobre música, outro level music está falando, música é poderoso, manta para carrega boa energia. Okay. Exatamente, música que te transmite sua energia, que assim, então, dependendo de música que você topa, não pode ser até incorpora certo energia e característica que está fazendo molda e que está fazendo ser também e nosso comportamento à volta de aquele que não está ouvindo, acredita, mas tem seu impacto. Isso, isso mesmo. Eu vou falar algo sobre encorajamento. Sim, encorajamento é horas que se uma, não sabe, televisão tem sua influência sobre nós e música também tem sua influência para nós. Aquela imagem que está na nossa frente, que ela, essa tá entra no nosso subconsciente. Então, às vezes, em determinada situação, não pode incorporar aquele determinado música ou determinada imagem que não hoje na televisão. Então, tem que ter seu cuidado e selecionar realmente o que não se ouve, a música que não se ouve, por aí fora. Ok. No tem Egito, fala, Deus conosco, seja bem-vindos. Ele está falando que Deus abençoe. Deus te abençoe. Que ele é a tua benção, talvez é que abençoe, mas sabe que não interessei. Sempre a tua benção, mas Deus te abençoe, que se Deus ajudou, Deus criou. Sim. Kada si nu ta Cabo toma Verde tem txeu isso. Nunca sabe lá se pa se Brasil ou gosto de na América se tem esse tipo de tradição, esse tipo de cultura de benção, de tomar benção para pessoas mais grandes. Não, cá tem, pamodi un sociedade que foi mais moderno, gosta ali. Só que, por exemplo, na Brasil não tá usa txeu abraço, é mais assim, um sentimento mais abraçal. E nos Estados Unidos, nothing, nada que eu tô usando. Só, hi, how are you? That's it. Só isso. E mesmo, por exemplo, tem, tá trabalhando numa empresa americana e pessoas não têm, tipo, anos tá convive, mas é só isso. Ai, e tchau. E às vezes não te fala de alguns assuntos assim, mas nem mesmo que ele é estudo bíblico, que cena assim, que tem para morrer. Para morrer, Estados Unidos é um país tcheu capitalista, tcheu capitalista. Tudo é a base de money, tudo, tudo é a base de money. Esses que acreditam tcheu na questão de identidade forjada na Jesus, esses que tá, esse país que tem nenhum. E esse que tem mais ou menos tcheu temor também. Só que é muito interessante para morrer, essa faz tudo bem certinho, coisas tudo bem certinho, mas apenas as que acreditam na Deus. Yeah, é um gajo complicado, né? Que acredita na existência de Deus, mas ponto. Te respeita, que desde que tem conflitos e cada um tá fazendo, tá orando, tá acredita, mas na hora, uma hora ou outra, isso pode falar, oh Deus, oh, esse acaba por sempre para ali, aquele nome lá. Vamos ali, Assim. Tipo, que bem para amor, tem que ter bem para dor. Para dor é como? Eta, tem diversas formas, eta trouxe família, eta trouxe emprego, eta trouxe vida financeira, eta trouxe coisas. Então é que a melhor não vem para amor, que é mais fácil. Yeah. Não tem mais pessoas estaria hoje. Jeremy tá fa Kid Preta Funaná, exato, Kid Homem de Funaná. Não tem também Kid tá falando. Anilton continua a trazer conteúdos interessantes para nós sempre. Povo também isso. Abraço e boa noite. Obrigado, Kid, por acompanhar até ali. Se da fica, se o teu descompromisso, não te agradece e não te conta num próximo momento. Anilton, tem que ter beber água. Para hidratar. Yeah. É verdade. A mim gosta também de beber água, não tem nem lá a lição. Antes de começar a live, por acaso, não bebe. É cristal. A água é tá, é tá, é trazer equilíbrio também e é tá trazer, é tá, é tá, é mesmo bom para nós corpo. E em termos de la, buta, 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 falava antes de live, mas li tá falando Nazareno, li tá falando Ali no nome que não usa é Casa do Pai. É, Casa do Pai. Isso, Casa do Pai. Mas é evangélica. Evangélica, né? Na Brasil, né? Sim. É, só que a igreja que você frequenta ali, se uma, por exemplo, foi batizado na Brasil, né? Depois eles dão suporte. A igreja na Brasil, essa hora, tchau, eles dão suporte, te gosta ali. E bem ali também buscava tipo uma outra igreja americana para olhar realmente o modo que é. E comparação que teve, isso aqui igreja americana, isso que tem que tem aquele fogo, se uma igreja brasileira tem aquele brasa, fogo, aquele amor, assim, incondicional. Então acaba volta para uma igreja brasileira ali nos Estados Unidos, onde que tá frequenta, não tem um grupo de adoração com danças e grupo de jovens e por aí fora. Yeah, então, mas em termos de igreja, ali também nas arenas, você usa aquela técnica lá de teatro, de dança e música, tanto que é para você até anima esses encontros, também para fazer aquela conexão com o eu superior, que, assim, que é nosso tema de conversa. Não tem Nilton Gomes te pergunta, mora que você percebe comunicação de universo cubo através de boa ação? O universo sempre está dando, está dando se linguagem, né? Então, a percepção que tem é tipo assim, às vezes tá tem um certo tipo de distração, é tipo, ai, tem aquele copo ali na mão, me distrai e o copo cai. Coisa que o universo falou, seja mais atenta. Ok? Certo. Outras coisas. É, horas que você dirige, é, tem tinha pessoas que também tá passando na frente e só quer fazer whatever. Coisa que o universo falou, seja um condutor prestativa, né? Fazer tudo bem certinho. E então, é uma coisa que é assim, Fluxo é também o universo é também através de boa intuição e te falou tal coisa. Seja uma pessoa mais comunicativa, né? E bobo tem, já bobo que ela seja uma pessoa mais comunicativa, aí você incorpora, você torna em ação. Então, você torna realmente comunicativo. Amor, o que aconteceu foi o seguinte. Horas que eu estava na acampamentos e diversos lugares, meu interesse nunca foi estar sempre somente junto com pastores, para morrer assim, da junto com pastores, para hoje realmente, o que é que essa fala, amor que está entende Bíblia de uma forma mais completa. Então, que ela é a única minha referência. E só que minha percepção sempre o universo está falando assim, bem na pessoas que você hoje está angustiado com algo. Essa também é uma palavra de consolo. Amor de Deus, fala assim, uns nascem para ser mestre, outros nascem para ser evangelista, outros nascem para ser... cada um com seus dons, né? Há vários tipos de dons. E na casa do Pai tem muitas moradas. Então, o que foi a ação? A ação foi que Deus mostrou um alguém que estava triste. Ok? Depois, bem naquelas pessoas, deu uma palavra amiga. O que é que você passa? Você também se uma oração, você também se você com problema financeiro, o que é que você passa? Né? Que lá é a linguagem do universo. Ajuda. Ajuda a próxima e faz no cresce tudo junto. Ok. E por ir de nós mais que esse tipo de técnica lá, por exemplo, não estou às vezes pessoa em alguma situação de pop se rosto, se físico te mostra, mas por dentro é que está bem. Existe alguma técnica para aproximar e para tentar ajuda aquela pessoa, talvez com ou através de diálogo, através de palavra, e como que não está fazendo aquele tipo de aproximação lá? E a aproximação é sempre também com o seu cuidado para morrer. Não sabe que vida é que só a aparência exterior, mas também tem a aparência interior. E a aparência interior é do que você alimenta. O ideal é alimenta de palavra de Deus. Então, forma de lutiga, sempre chega com jeito e tem percepção, né? Um olhar assim crítica de tudo mais ou menos pessoa more que é, né? Então, se tu não é pessoa more que é, você consegue chegar nele, você consegue ter acesso e puxar conversa, tudo direito. Ah, boa família de flano e tal. Ah, e depois a pessoa tá, começa a abrir, né? Você fala, você estuda alguma coisa, formação tal, pode ser que a pessoa está triste com algo aqui, que você também direito na vida. Aí lá você lança uma palavra amiga, ah, mas acredita na Deus, Deus é Senhor de todas as coisas, é Criador do céu e da terra. Imagina, se Deus que faz tudo aquela coisa ali, um universo completo, que está sustenta apenas com sua intenção, como nós imagem e semelhança dele, imagina coisa mais que pode fazer na nossa vida. Tudo, tudo, mas de se vontade, né? Tá dependendo de se vontade para morrer. Se não sabe, se, por exemplo, então não sabe se um carro, para fazer Deus, não sabe se um carro para morrer, para tornar mais acessível para deslocamento e tal, né? E se Deus sabe, aí tá entra merecimento. Se Deus hoje realmente me merece, ele traz meios para ter um carro. Então, é isso, tem que ter um jeito realmente de chegar nas pessoas e falar, olha, Deus, o Senhor, todas as coisas, acredita, não te move até montanhas, mas se não tem fé realmente, é fé. Então, é que põe tudo na mão de Deus, tipo, acredita na Deus e põe na Simão, mas também tem aquela parte de nós a fazer, aquela conexão tem que ser contínua. Isso. Tem alguma passagem na Bíblia que eu preferido, que você acredita acaba e vou falar no motivo? Yeah. Assim, tem histórias como grandes mulheres na Bíblia. Rainha Esther, que era uma pessoa mais pobre, depois é bem, Deus hoje realmente desejo de seu coração para mulher nascer numa cidade que tinha teu briga, tinha teu, tinha teu acesso a uma vida digna. Então, Rainha Esther foi uma mulher sábia, foi uma mulher escolhida para Deus, para mostrar realmente que o amor de Deus, né, desde a antiguidade que gosta. E, com isso, ele em casa com um príncipe também, que era chamado para Deus, e junto eles construíram grandes coisas. Tem aquela referência lá. Outra referência que tem a história de Maria, né? Maria foi skolhidu, é, Deus odja grasa nel, foi skolhidu pa Deus pa traze-nu mininu Jesus, ki é nos referênsia, ki é nos mudelu. E ten stória tanbê, é, stória ki N kria falaba é, so, é sobri chamadu di Jonas. Kuzê ki kontise é o siginti, ó. Na Jonas, na livru di Jonas, kapítulu 1 e versíkulu 1 tanbê, fala assim, ó, a palavra do Senhor veio a Jonas, filho de Amitai, e Deus dá-lhe um ordem, né? Ele estava lá, assim, tipo, tá dormindo, Deus deu-lhe um ordem, falou assim, vá depressa à cidade de Nínive e pregue contra ela, porque a sua maldade subiu até a minha presença. Mas Jonas fugiu da presença do Senhor, dirigindo para Tarsis. Desceu à cidade de Jupe, onde encontrou um navio que se destinava àquele porto. Depois de pagar a passagem, embarcou para Tarsis para fugir do Senhor. Tambores, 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 tambores. Deus chama Jonas, por exemplo, Anilton, Deus chamou e falou assim, Anilton, vai lá na Tarrafal, Bu prega Ivanjelhu, fla povus di Tarrafal pa es ten un korason más prósimus di Deus, pa es ser un povu más mansu, pa es ser un povu más konprensível un ku otu, pa ser un povu ki odja diferensa i pa intende ki kada un ten si prusésu na vida. It's ok. Mas kuzê ki Anilton faze? Anilton, en vês di bai pa Tarrafal, Anilton ba Somada, gente. Anilton bai Somada. Anilton pega barku i bai Somada. Isu ki kontise ku Jonas. Jona pega barku, bai Tarsis. Entra na naviu ku marinherus. I kuandu entra na naviu ku, mari, ku marinherus, odja go kuzê ki Sinhor faz, kuzê ki Deus faz. Deus leva Jonas, Jonas pa un lugar di dezertu. I é, kuzê ki quer dizer deserto bíblico? Deserto é um lugar de disciplina. Quem ama a disciplina. É sima um pai está disciplina a criança. Nunca pode deixar a criança lá à toa. Kuzê ki sta faz? Bagunça, right? So, Deus é, leva Jonas para um lugar de deserto. Ok. Depois disso, Jonas fuge de presença de Deus, vai entrar na barco com marinheiros, vai à cidade de Tarsis, sendo que Deus foi para prega lá na Nínive, lá na eh, Nínive, pamodi povo só também esteve a ouvir a palavra de Deus. Jonas desobedece Deus por completo, é que faz a vontade de Deus, é fazer vontade. Então, Deus, é, Deus fica revoltado com Jonas. Depois, Deus é, faz um vento, enorme vento, sobre mar, sobre barco, e estava lá tudo tá funda. Então, marinheiros falam assim, nossa, aquele tipo assim, nunca quase que aconteceu conosco, mas é, que, que estranho. Não vem jovem quem é que quem é que está tá dormindo? Quem é que está ali está tá dormindo na barco conosco? Que era Jonas. Jonas vai subir na barco, Anilton vai dormir. Fica fazendo vontade de Deus. E isso ta mostra ma ta mostra certo Deus também tem aquela parte de castiga, né? Sim, parte de castigo. Aí depois Jonathan foi expulso de, de barco. Tem três baleia engula Jonas, baleia engolir por completo. Tem três dias na barriga de, de baleia. Se fosse mim, eu vou me dar ataque que tá fazendo baleia, pelo amor de Deus, me solta. Dipôs, odja kuzê ki kontise. Jonatas ainda dentu di bariga di, di baleia. Deus ka permiti ki baleia stagna-l nen nada. I, i Jonatas, mesmu dentu di bariga di baleia, ka ora, ka pidi perdon a Deus, ka pidi nada. Três dia. Dipôs di kel três dia li, li kantu ki Jonas, eh, Jonas foi expulsu pa, pa baleia, el foi expulsu. Aí, quando que foi expulso, é, não, antes de foi expulso é ora, né? Depois, três dias é ora, eu falei assim, Deus, é, mesmo na passagem de Deus, eu falei assim, em meu desespero, clamei ao Senhor e ele me respondeu. Então, baleia expulsou, né? Depois é, houve aquele arrependimento e Jonas é, volta tudo ao normal, né? Isso que, isso que tem a ver com disciplina e crescimento. A horas que Deus chamar no palco, não tem que tá fazendo sem vontade, como ele é criador. Existe também aquela parte de arrependimento, né? Deus também tá, tá perdoando quase no horas que não arrepende e no txoma-l, Isso. né? Yes. Uh, só que uh, o que é arrependimento? Arrependimento é nunca, nunca tem que te arrepender e ficar no mesmo caminho, né? Nu ten ki ta arepende i muda, ta traze mudansas di diresons. Si gosi li bu odja ma un di kes pekadu ki ten, tipu gula, bu sta kume, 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 Bíblia tanbê ta kondena isu, ta fla é gula, bu sta kume txeu, né? Ok. I si bu bu para, bu fla si, oh Deus, Deus, dja N arepende pamodi N sabe ki N sta kume txeu, é, da-m un spiritu más di pa N kume kuzas más saudável i pa N kume ménus, né? I, i obi kel, kel aripendimentu pamodi bu sta kumeba txeu. Aí Deus ta djuda-u realmenti na kel kaminhada i bu fika ta kume ménus. Óras ki bu fika ta kume ménus, kuzê ki obi? Aripendimentu i mudansa di direson. Nton bu aripende i bu fika ta kume ménus. Boa, boa. Muito bom. Tem alguns comentários. Quando você tá falava alguns personagens bíblicas, sobretudo Ruth, mulher, Ruth. Jeremy ta fla Ruth também foi boa. Foi. Ruth foi excelente. Kel li tudu foi é konversa ki nu pode ben traze diariamenti e nu pode uza dumingu pa isu, né? Nu pode ben fala, ten várius histórias, Davi, Ruth, Jacó. Jacó foi um homem é, realmente é, um homem de fé na Deus, é um homem que Deus dá tudo, e depois Deus toma tudo para hoje assim realmente e Jacó é, tá acredita, continua a acredita, continua com o mesmo fé. Tem grandes mulheres é, bíblicas que não pode bem falar sobre aquele assunto ali mais vezes. Yeah. Nu tene Jossi Boy ta fla live vale pena. Você aprende txeu cenas. Obrigado Jossi Boy pa você ta acompanha. Continua. Dina Tavares ta fla parabéns minis. Também minis que sta ali ta acompanha e sta ta da parabéns pa esse conversa. E nu fala um pouco e sobre eu superior, ka? Ou contato com eu superior e outras coisas mais. E ta fica sempre mais assuntos para nu bem fala. E então, Isalice, alguma coisa, alguma lição que eu queria transmitir hoje que nunca chegaria a borda? Não, realmente foi muito bom. É, sempre não tem que ter um olhar crítico primeiro, olhar crítico primeiro na nós, né? Pamodi cada um tem sua vida, nada que está para fora, mas tudo está dentro. Então, olhar crítico, olhar de mudança, olhar de entendimento, sem pressão, nunca deve pôr pressão na nada, não tem que deixar fluir. E horas que não deixa fluir e pedir direcionamento de Deus, tudo tá ser bem melhor. Bem, ta espera, mas o que eu falo ali tá servir de lição e consigo tocar alguém que acompanhando hoje e pessoas que também hoje esse momento depois de live, muito agradeço mesmo, nosso estudo, não podia ficar ali tempo, também tá continuando a fala, mas não sabe, mas não tem outros compromissos que não um dia não que tá ser para não que tá ser possível não fala tudo, deixa para outra semana, que assim é, e Isalice, não te agradeceu bastante para esse desafio que assim de bem até mim e de bem usa a plataforma para transmitir essa energia e essa conversa. Da acredita mas também tem mais momentos. E pessoal, eu sou que te acompanha Isalice Borges na Instagram, e tem um projeto lá também, e também na YouTube, nós pode passa, nós põe na YouTube Conexão com Eu Superior, tá? Nós também na parte de canal e nós acaba para achar, tá bom? E nós está sigue, tá tem lá vídeos que tá fala outros conteúdos, outras temáticas, também música, também dança, tudo aquilo que está envolvido dentro dele, nós acaba para consumir nesse canal na YouTube, tá bom? Tem canal 269, tá falando parabéns para o canal e tema super interessante. Obrigado, tá falando grande Anilton, obrigado. É isso, pessoal. Isa, alguma coisa para terminar? Yeah, é, que não deixa Deus quebra nos vaso e nós é um vaso na mão de oleiro. Então, vaso na mão de oleiro, Deus estava fazendo entrar no toque, estava fazendo entrar no toque e, sobretudo, ativa seu coração plenamente em Deus, como ele tem todas as respostas para nos vir. Eli, não começa sem fazer uma oração, mas não podia terminar com uma oração. Sim. Pode fazer favor? É, não fazia antes, né? Como não estava naquele cena de tenta entra, de bem cenas, né? Mas não fazia oração antes, e oração é fundamental, ok? Mas nu pode termina asin ku orason. Faze orason é bo, Nilton. Ah, deixa, deixa fazer a boa, assim tá aprende na próximo live, não tá faz. Ok. Então, nesse momento, nós está na presença de Deus e nós também agradecer para o dia de hoje, para pão de cada dia que é dano, para tudo que é dano e, sobretudo, que continua a dar sabedoria e entendimento nas suas palavras, que está tornando sempre cada vez mais um coração puro e que está edificando, e sobretudo para não ser cada vez mais imagem e semelhança. Em nome de Jesus. Amém. Amém, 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 amém. Muito merci, Josita, é. Campeão, thanks para essa conversa valiosa. Josita esteve conosco desde o início, obrigado, Josi Boy, já você sabe. Próximo domingo, se Deus quiser, não pode voltar em encontro ali e tá continuar a fala com esses momentos. Gil Lopes, para Deus seja louvado, gratidão por palavras. Obrigado, pessoal. Quem sabe, nós continua com o que foi dito ali para outras pessoas. Ok, então thanks a Newton. Thank you. See you. Sempre na paz e graça de Jesus. Amém. Então, bye. I will see you.